Dios te bendiga, bienvenido. Vamos a comenzar en unos minutos la coronilla de reparación de la semana. Bienvenido al Grupo Oración Padre Pío Miami. El Señor nos ha invitado a evangelizar no solamente en Miami, sino en todas partes del mundo a través de estos medios. Nuestro grupo de oración Padre Pío se encuentra en YouTube, en Facebook y en Instagram. Ha sido la manera en la que el Señor nos ha llamado a enseñar lo que Él con tanto amor nos ha enseñado a nosotros y que queremos compartir contigo. Y el día de hoy vamos a reparar, porque cuando hemos hecho cosas que no están bien, tenemos la bendición de que tenemos un Dios misericordioso que nos restaura a nosotros y después de eso nos enseña entonces a enmendar lo que hicimos mal. En ese cambio, en ese amor de Dios que entra en nuestros corazones y que nosotros nos sentimos amados y queremos entonces que otros también se sientan amados por Él, vamos aprendiendo a reparar en el camino. Lo más bonito es que no lo vamos a hacer solo y que todo es sanación. El Señor necesita que tú y yo veamos el perdón como algo del día a día, que aprendamos como Jesús a perdonar momento a momento. Apenas pasa algo que nos hace sentir mal, que nos duele, entregárselo a Él. Señor, yo te ofrezco este malentendido, yo te ofrezco estas palabras hirientes por algo importante, por la conversión de los pecadores, por la paz en el mundo, por la salud mental de las personas, física, espiritual, algo que mueva tu corazón y ofrecerlo, porque todo, señores, mientras estemos vivos, se puede ofrecer, tiene valor. Lo que pasa es que tú y yo no lo sabemos, pero cualquier esfuerzo, sacrificio, mortificación es un gran tesoro para aquel que lo ofrece por el bien de los demás. Imagínate tú, ¿sabías eso? ¿Sabías que eso que es difícil en tu vida o eso que te cuesta mucho hacer y que tú te esfuerzas por lograrlo, el Señor lo ve con mucho agrado? Dios lo ve y te dice, mira, esta persona siempre hablaba que no podía vivir sin el café de la mañana y se está esforzando y dejó ese café de la mañana que tanto ama, que tanto espera cuando se despierta a tomar, y lo dejó para ofrecerlo. Entonces viene Él y nos llena con su Espíritu Santo y nos manda esas virtudes que tanto necesitamos para que ese esfuerzo se transforme en una realidad en nuestras vidas, en algo que persista, recordando que Él nos creó con voluntad y razón. Entonces siempre es ese momento, ese sí a Él. Cuando tú y yo le decimos, Señor, yo te ofrezco mi día, que se haga tu voluntad en mi día, entonces Dios dice, ok, Marisela me está permitiendo que yo sea Dios en su vida y vamos juntos y la guío porque ella me lo está permitiendo. Ok, entonces eso es que yo, mi voluntad, renuncio a ella y le digo que se haga la tuya, que es perfecta, que es hermosa, que siempre es amor y misericordia para mí y para ti, para todo aquel que quiera hacer la voluntad de Dios. Él nos va a guiar a eso que tanto nuestro corazón necesita, y es servir. Porque si algo nos ha confundido este mundo es que pensamos que estamos aquí para que nos sirvan, y no, es justamente lo opuesto. Entonces hoy vamos a reparar por todas esas acciones, omisiones, cosas que deberíamos haber hecho y no hicimos, por ese llamado que hemos tenido que no le hemos hecho caso. Yo no me voy a enredar más mi vida, porque entonces empezamos a verlo egoístamente y desde nuestras fuerzas y desde nuestras limitaciones, que sí, que somos finitos y que si nos vemos sin las gracias de Dios no somos nada. Pero es que resulta ser que cada vez que tenemos un llamado del cielo, Él nos manda las gracias que necesitamos. Entonces por eso requerimos creerle a nuestro Señor que está aquí. Porque este es un camino en fe. Tú y yo estamos en este mundo por un ratito. Tenemos un día de llegada y un día de partida. Un día de llegada, un día de partida, con una misión de amor. Con esos dones y talentos que Dios te da. Con esas oportunidades, con esas personas que están alrededor de ti
Y cada uno de ellos representa una oportunidad de aprender a amar y de ser amado. Una oportunidad de perdonar y de pedir perdón. Y de reparar, de cambiar. Porque si en nuestras familias hemos tenido abusos, situaciones difíciles, un ejemplo que se va repitiendo de generación en generación, tú y yo de la mano de Jesús tenemos la oportunidad de cortar esas cadenas para que los que siguen después de nosotros puedan vivir diferente, puedan conseguirle el sentido a su día a día. Pero para lograr eso necesitamos un encuentro personal con Él, con Jesucristo, que está aquí presente hasta el final de los tiempos. Está presente en cada hostia consagrada. Ahí está Él. No es una historia, es Él. Y hoy vamos a hablar de eso. O sea, tú vas a escuchar hoy, por favor, voy a pedirle al Santo Espíritu de Dios que nos permita la gracia para que cada palabra de esta coronilla de reparación toque tu corazón. Toque tu corazón y te abra un poquito ese velo que es el mundo que no nos permite ver con claridad las bendiciones y milagros que están sucediendo a nuestro alrededor, porque siguen sucediendo. ¿Qué pasa en nosotros que no estamos atentos a ellos? ¿Qué pasa en nosotros que no nos damos cuenta? ¿En dónde está nuestro enfoque? ¿En dónde? ¿En ver más allá, en pedirle al Señor que veamos con sus ojos? ¿O estamos viendo con los ojos del mundo? Todo porque vivimos viendo noticias, leyendo cosas que no debemos leer, viendo cosas, o nuestro enfoque en nada que es de Dios. Entonces, por supuesto que eso nos vela. Es como si fuera que nos pusieran algo en los ojos y no nos permiten ver las maravillas que están presentes. Están presentes siempre. Entonces, qué bonito que tú y yo podamos abrir los ojos a ellos, nuestro corazón. Lo más bonito va a ser que cuando tú y yo permitamos que Jesús entre a nuestro corazón, vamos a poder respirar profundo. Vamos a poder sentir su amor, alegría plena en el corazón. ¿Cuánto tiempo tienes sin sentirte pleno en tu corazón? ¿Cuánto tiempo tienes sin que no sientes tranquilidad, que te cuesta dormir en las noches, que la angustia es lo que te domina? ¿Cuánto tiempo tienes? ¿Cuánto más vas a esperar para realmente decirle: Jesús, yo quiero conocerte? Jesús, yo quiero que sanes mi corazón, yo quiero poder poner la cabeza en mi almohada y descansar. Yo puedo poder levantarme y dar gracias a ti por otro día de vida y sentir que quiero comerme ese día y hacerlo bien. ¿Qué voy a hacer hoy? ¿Con qué ganas voy a enfrentar lo que me toque hacer? Si estoy en el colegio, si estoy en la universidad, si soy mamá, si estoy en el trabajo, voy a dar lo mejor de mí. Pero para lograr eso, requieres un corazón sano. Y nada más lo puede sanar Dios. Nada más Él. Él creó tu corazoncito. Él sabe qué heridas hay en tu corazoncito. Y está loco por hacerlo. Por sanarte, por bendecirte, por enseñarte el abanico de bellezas, milagros, posibilidades que tiene para ti. Así que con mucha fe vamos a entregar esta coronilla a la Divina Misericordia hoy por las intenciones del Inmaculado Corazón de María. Dentro del corazón de María solamente está la Santísima Trinidad, es decir, Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Ellos están todo el tiempo, 24 horas del día, 7 días a la semana, haciendo el bien en este mundo, bendiciéndonos, enseñándonos el camino, sanándonos, dándonos oportunidades de perdonar, dando oportunidades de pedir perdón, de reparar con nuestras acciones, con nuestras oraciones. Ahí están todas nuestras necesidades. Te nombro algunas. Vamos a reparar, entregar esta coronilla principalmente para reparar el Sagrado Corazón de Jesús, por nuestros pecados, por todas las cosas que nosotros hemos hecho mal, por los de nuestros familiares, amigos y los del mundo entero.
porque la misericordia de Dios es para todos, sin excepción. Y ahí está Él escuchándonos. Vamos a entregar esta coronilla por la salud física, mental y espiritual de la humanidad, especialmente por aquellos que en este momento están en gran agonía, dolor, angustia, por la conversión de los pecadores, por la Iglesia Católica, por todos aquellos que andan haciendo el bien, para que el Señor los bendiga y les haga sentir siempre su compañía y amor, por todos aquellos que están haciendo el mal, decididos, confundidos, pensando que es lo mejor que pueden hacer, para que el Señor rompa ese corazón de piedra y les permita volver la vida desde el amor y la misericordia. Oramos por tus necesidades. Comenzamos. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te adoro profundamente y te ofrezco el precioso cuerpo y sangre, alma y divinidad de tu amadísimo Hijo, realmente presente en los sagrarios de la tierra, en expiación, desagravio, reparación, adoración y consuelo por las blasfemias, sacrilegios e indiferencias con las que Jesús es ofendido. Te ofrezco los infinitos méritos del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús y del doloroso e inmaculado corazón de María, por la conversión de los pobres pecadores y la paz del mundo. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te adoro profundamente y te ofrezco el precioso cuerpo y sangre, alma y divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, realmente presente en los sagrarios de la tierra, en expiación, desagravio, reparación, adoración y consuelo por las blasfemias, sacrilegios e indiferencias con las que Jesús es ofendido. Te ofrezco los infinitos méritos del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús y del doloroso e inmaculado corazón de María, por la conversión de los pobres pecadores y la paz del mundo. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran,
no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo. Y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo. Y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo. Y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo. Y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo. Y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te adoro profundamente y te ofrezco el precioso cuerpo y sangre, alma y divinidad de tu amadísimo Hijo realmente presente en los sagrarios de la tierra, en expiación, desagravio, reparación, adoración y consuelo por las blasfemias, sacrilegios e indiferencias con las que Jesús es ofendido. Te ofrezco los infinitos méritos del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús y del doloroso e inmaculado corazón de María por la conversión de los pobres pecadores y la paz del mundo. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Y te invito a ti que estás en oración a que te pongas de rodilla ante la cruz de nuestro Señor, en ese momento santo donde muere, expira por todos nosotros, por salvarnos a nosotros. Hasta la tierra gimió en el momento que Dios murió en la cruz con un gran terremoto. Los justos resucitaron. El manto del templo se rasgó. Ya no había velo entre Dios y nosotros. Vamos a ponernos ahí de rodillas a los pies de la cruz de nuestro Salvador y agradecerle y a pedirle perdón por todas las veces que nosotros lo hemos crucificado, con nuestras faltas, con nuestras omisiones, acciones. Perdón, Señor, perdón. Aquí venimos, Señor, a reparar no solo por nosotros mismos, sino por todos aquellos que también han sido, son y serán parte de la humanidad.
Perdón, Señor, perdón. Por todas las veces que nosotros, ya conociéndote, faltamos igual y te herimos, Señor. Perdón, Señor, perdón. Hoy te abrimos nuestro corazón, Jesús, para que tú seas el Rey de nuestros corazones, para que lo llenes de tu luz, de tu amor, de tu sanación. Te necesitamos, Señor, y te damos permiso que entres hasta los lugares más oscuros de nuestro corazón. Enséñanos, Señor, a tener un corazón limpio y puro como el tuyo. Enséñanos, Señor, a amar a todos como tú los amas, Señor. Enséñanos, Señor, a ser como tú. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te adoro profundamente y te ofrezco el precioso cuerpo y sangre, alma y divinidad de tu amadísimo Hijo realmente presente en los sagrarios de la tierra, en expiación, desagravio, reparación, adoración y consuelo por las blasfemias, sacrilegios e indiferencias con las que Jesús es ofendido. Te ofrezco los infinitos méritos del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús y del doloroso e inmaculado corazón de María por la conversión de los pobres pecadores y la paz del mundo. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Y esta última decena, Señor, te la ofrecemos especialmente por las benditas almas del purgatorio. ¿Cómo quisieran ellas poder estar de nuevo aquí, en este caminar, en este peregrinar de fe, y poder hacer las cosas bien? Poder haber perdonado en este mundo, haber pedido perdón, haberse dejado encontrar por ti, ya que saben todas las oportunidades que les diste, en donde estabas tú siempre junto a ellos. Bueno, Señor, ellos ya no pueden volver aquí y no pueden orar por sí mismos, pero nosotros sí podemos por ellos. Así que con mucho amor, Señor, y también tomando conciencia de que este es el momento donde tú nos llamas a perdonar, a abrir nuestro corazón, de que no somos capaces de sanar por nuestra cuenta, que eres tú, Señor, quien sana nuestros corazones, y que lo que necesitamos es sencillo, y es dejarte entrar, dejarte realmente entrar a nuestras vidas, donde todo cambia y donde ese amor tuyo nos enamora y nos hace seguir adelante para lograr permitirte a ti
ser Dios en nuestras vidas. Te entregamos con mucha fe, Señor, para que muchas almas del purgatorio ya dejen de anhelarte y ya puedan vivir en tu santa presencia. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te adoro profundamente y te ofrezco el precioso cuerpo, sangre, alma y divinidad de tu amadísimo Hijo realmente presente en los sagrarios de la tierra, en expiación, desagravio, reparación, adoración y consuelo por las blasfemias, sacrilegios e indiferencias con las que Jesús es ofendido. Te ofrezco los infinitos méritos del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús y del doloroso e inmaculado corazón de María, por la conversión de los pobres pecadores y la paz del mundo. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Corazón doloroso e inmaculado de María, ruega por nosotros que nos refugiamos en ti. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, venga a nosotros tu reino eucarístico, a través del triunfo del doloroso e inmaculado corazón de María, nuestra Madre en la divina voluntad, y el triunfo de la cruz en el Espíritu Santo, extendiendo la llama de amor santo y divino en todos los corazones. Amén. Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu divina misericordia. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y te dejo saber algo de esta oración. Me pasa mucho que cuando estamos diciendo, Dios mío, yo creo, adoro, espero y te amo, y te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman, eso es conmigo misma. ¿Sabes? En ese te pido perdón por los que no creen, es que viene a mi corazón todos esos momentos en los que yo no he creído, en todos esos momentos donde yo quiero tomar el control que no tengo. No tengo el control de nada en la vida, ni tú tampoco. El control de nuestras vidas la tiene por completo el Señor. Entonces eso es pedir perdón por las veces en que tú y yo, la manera en que actuamos, no es en confianza a Dios, porque quien confía en Dios se abandona en Él. Y abandonarse quiere decir es que se haga tu voluntad, Señor, no la mía. Y estar atentos, presentes. Mira, qué importante es que nuestra mente, nosotros estemos presentes. Parece mentira cómo estamos siempre en el pasado, dándole vueltas a nuestra cabeza lo que fue, lo que no fue, lo que teníamos,
lo que no hemos tenido, cómo era, y nos imaginábamos otra película, terminamos tergiversando por completo el pasado y nos esclaviza. ¿Ok? No podemos tener nuestra mente en el pasado. Si vamos al pasado es a recordar algún aprendizaje, a tomar algo importante que nos va a servir para el momento presente, pero no podemos vivir en nuestro pasado. ¿Ok? Segundo, el que vive en el futuro, lo que viene, cómo será, otra película, puras suposiciones. No supongas, ahí no estás confiando, entonces vas y te sientas con una mujer que lee el futuro, la otra que sabe no sé qué cosa. Ahí es donde Jesús nos dice, no hagas eso, confía en mí. Confía en mí, porque todo eso lo que hace es llenarte de mayor angustia y de ansiedad. Y eso es, en ese momento, entonces ese hueco que tenemos en nuestro corazón, ese vacío, cada vez lo vamos haciendo más y más grande. Es insaciable. Pasado, exceso de pasado, depresión, deprimido. Si hoy estás deprimido en tu vida, ponte a reflexionar qué está permanentemente pasando en tu cabecita. Se lo estás entregando a Dios. Señor, yo te entrego esta tristeza, yo te entrego este problema que tengo desde hace mucho tiempo, que no me lo perdono, que no perdono. Ayúdame, Señor, a perdonar. Acuérdate que el perdón es un don del cielo. No lo vas a hacer solo, con Él sí puedes. Lo que tú hoy crees que no puedes, porque solos no podemos, es verdad, con Él sí lo podemos. Y cuando entonces estamos con exceso de futuro, eso nos llena una ansiedad tan grande el corazón que no nos permite disfrutar lo que estamos viviendo. Entonces hay que pedirle al Señor, o a nuestra Madre del Cielo, que nos consiga la gracia de vivir presentes. Presente. La palabra presente significa regalo. Resulta ser que es en el presente donde Dios te bendice. Entonces, si tú y yo estamos con la mente en otro lugar, están pasando las bendiciones y no las vemos, porque nuestra mente está en otra cosa, y más si estamos distraídos con los equipos electrónicos, con la música, con mil cosas. Recuerda, el silencio es fundamental. Necesitamos momentos de silencio, porque es en el silencio donde te habla Él. Mira lo importante. Y este mundo busca que todo el tiempo estemos a millón, en mil cosas, y que no paremos de escuchar algo. Es en el silencio donde nos habla Dios. Y ahí es donde se completa la oración. Porque la oración es esa conversación en sinceridad con quien te creó. Y una oración completa requiere de ese silencio en Dios, porque es ahí donde Él te va a hablar. En el silencio. Tú leíste las Sagradas Escrituras hoy y estás en oración con Él, y más tarde Él te recuerda una parte de sus palabras que están vivas. Y dice, oh, y va entonces Él llevando a tu corazón esa respuesta que te guía. Pero necesitas de que no estés en ansiedad o en depresión, porque eso te esclaviza y no te permite escucharle ni verle. Pero no pasa nada. La buena noticia es que si estás hoy ahí, te estás dando cuenta que estás ansioso, te estás dando cuenta que estás deprimido, bendito Dios que lo puedes ver. Y que puedes desde hoy hablarle y decirle, ¿sabes qué, Jesús? Yo quiero vivir presente, yo quiero de verdad poder valorar un día de vida. Haberme despertado hoy de nuevo, que hoy no lo valoro y prefiero quedarme dormido porque no quiero saber de nada ni de nadie, o por la angustia que siento en mi corazón. Pero Él es capaz de sanar todo eso. Así que esa es la invitación, abrir tu corazón a Él. El sábado a las 5:30 de la tarde, este próximo sábado, va a ser la misa mensual aquí en Miami, en Nuestra Señora Nuestra Señora de Guadalupe, en el Doral. 5:30 p.m. será nuestra misa mensual. La información está publicada en todos los Instagrams del Grupo Oración Padre Pío. En este, si revisas, está la publicación. Así que si estás en Miami o cerca, nos podemos ver con mucho gusto el sábado a las 5:30 p.m. en Nuestra Señora de Guadalupe. Dios te bendiga. Recuerda la importancia de tener esos espacios de silencio,
Recuerda la importancia de leer la palabra de Dios todos los días porque está viva y te sana. Es una manera hermosa en la que Él te muestra sus promesas, te hace saber que no estás solo, ¿ok? Es muy importante. ¿Qué más te digo? Si puedes ir a misa diaria es lo más grande que puedes hacer, es lo más hermoso. Recuerda acercarte a la confesión. Estoy muy contenta y felicito a todo aquel que en estos días de Cuaresma y de Semana Santa tomaron la decisión y lo lograron. De verdad que eso alegra mucho mi corazón porque sé lo bonito que es para el alma reconciliarse con quien la crió. Y ha habido muchas conversiones lindas, 30 años sin ir a un confesionario, 20 años. Qué bonito, de verdad, sentir ese abrazo de Dios a través de su misericordia. Y no dejes de hacerlo, de confesarte permanentemente, porque es que es tan bonito. Puedes verlo así como ese momento de estar con Jesús a través del sacerdote se termina transformando en ese momento que de repente tú buscabas con un psicólogo. Dices, no, voy a pagar citas de psicólogos para poder conversar de mis situaciones y de poder sanar esto que está en mi corazón. Bueno, imagínate, vas a ir al médico de las almas, a ese sacramento que es un regalo del cielo que Jesús nos dejó y que te va a permitir entonces recibirlo en cuerpo y sangre y tenerlo ahí en tu corazón para que vaya sanando tanto que hay que sanar en nuestros corazones, que a veces no tenemos ni idea de heridas viejas, de heridas nuevas que no les queremos prestar atención, pero están ahí y nuestro corazón sí sabe y sufre. Entonces que sea siempre Él lo primero en nuestras vidas, porque cuando Dios es el primero en nuestras vidas, como lo dice su primer mandamiento, esas gracias caen en tierra fértil. Tú te vuelves una tierrita fértil donde empiezan a crecer tantas cosas bellas para ti. Empieza a ver en tu corazón un jardín hermoso, un jardín donde te provoque estar, dejar de escapar. Porque el que está con la cabeza hacia adelante en el futuro y la cabeza atrás está buscando escapar de su realidad, de este momento que no se repetirá, que es único y que estamos llamados a algo. ¿Ves? Entonces, ¿cómo seguir en ese cansancio de escapar? Porque a la final nos sentimos cada vez más vacíos. Y es a través de Él que lo logramos. Y si hay alguien que nos puede llevar a Él de una manera tierna, dulce, un gran ejemplo a seguir es nuestra Madre del Cielo. Busca a María, dile que te guíe. Haz el Santo Rosario. En el Santo Rosario ella te guía a esas diferentes partes de la vida de Jesús. Vas a poder reflexionar en cada misterio en una parte de la vida de Jesús, porque el Santo Rosario se trata de Él. Se trata de Él. Y Santo Padre Pío, nuestro Padre espiritual, decía que lo que Él dejaba a sus hijos espirituales era esto, el Santo Rosario. Porque con esto se libran batallas que no tenemos idea. Así de sencillo, porque ¿sabes qué? Dios es simple para llegar a Él. No es un camino difícil, no es algo imposible. No tengo que llegar a la montaña Everest y subir y estar a menos 45 grados porque si no, no me consigo con Dios. No, señores. Es buscar la iglesia más cercana a tu casa, una iglesia católica. La iglesia fundada por Jesús es la católica. Y agarrar, ¿sabes? Y entrar ahí sin expectativas. Deja de vivir en la expectativa, esa es otra esclavitud. Déjate sorprender, por favor. Y entra ahí buscándolo a Él. Díselo en el camino, Jesús, yo te quiero conseguir. Jesús, quiero conseguirme contigo. No quiero seguir así de vacío. Deja de estar con expectativas con el sacerdote, con el servidor, con el que te va a abrir la puerta, que quieres que te traten espléndidamente, que te abracen, que sepan todo lo que te está pasando. Señores,
Somos humanos y somos tan débiles como tú. Entonces deja de poner tu confianza en las personas, pon tu confianza en Jesucristo, que Él se va a encargar del resto y va a ser realmente hermoso. Y ve y busca conseguirte con Él en el sacramento de la reconciliación, conocido como la confesión, y ábrele tu corazón, que Él esté escondido en ese sacerdote, que puede ser alto, delgado, gordito, bajito. Ahí está Él escondido, atrás de ese sacerdote. Y es Él y su misericordia infinita la que te salva, te bendice y rompe todas las facturas, por decirle de alguna manera, de nuestros errores, de nuestras faltas. Porque crees que el sacramento de la reconciliación es tan atacado por la gran bendición que es. Por eso es uno de los sacramentos más atacados, para que tú no llegues, para que no tengas esa bendición de sentirte pleno. Y recuerdo en este momento el testimonio de Amada Pérez. Es una muchacha, actriz colombiana, que estaba ya al borde de matarse, ya mal. Había hecho varios abortos, en una vida toda falsa de televisión, de vanidades. Y no olvidaré cómo ella describe su confesión. O sea, es tanto de todo el testimonio de su vida, ese momento cuando ella se confiesa, es único. Y ella ahí lloraba porque decía, es que yo sueño con volver a sentirme como me sentí cuando me absolvió el sacerdote. Ese amor de Dios entrando a ella. Ella tuvo una iluminación de conciencia en su confesión. Ella no podía decir sus pecados, ella no dejaba de llorar. Pero Dios le dio la gracia al sacerdote para ayudarla. ¿Ves? Que creemos siempre que lo vamos a tener que hacer solos. Y cuando permitimos que Dios sea Dios en nuestras vidas y nosotros damos ese paso en medio de la dificultad y lo que sea, Él mueve sus piezas. Y en ese caso, el Señor hizo que el sacerdote le fuera diciendo cada uno de los pecados a esa mujer. Y ella lo que hacía era llorar y decir, sí, tú hiciste esto, sí, y lloraba y lloraba. Y en esa iluminación de conciencia, el Señor le permitió verse como ella estaba. Y ella dice que ella estaba, que era como verse toda sucia, que olía horrible, era ver su alma, lo mal que estaba. Y cuando ella recibe la absolución de sus pecados, o sea, ella no podía creer ese momento. Dice que era verse nueva, que era sentir a Dios en su corazón, que cuando ella recibió a Jesús Eucaristía después de esa confesión, que ese ha sido el momento más hermoso de su vida, porque estaba preparada, porque estaba en gracia, un alma que estaba mal, en un instante, como dice nuestro director espiritual, el Padre Elkin, en unos minutos, esa alma la dignifica Dios, la levanta, le pone esas vestiduras blancas de nuevo. Tienes la oportunidad de escribir una nueva página en tu vida. Y de nuevo, no lo tienes que hacer solo. Él siempre está contigo y donde está Él está el cielo entero, abogando por ti, intercediendo, amándote, enseñándote, si prestas atención, con esas señales simples. Así como el Señor Jesús le pidió al Padre que en ese pedacito de pan, en esa copita de vino, se convirtiera en su cuerpo y su sangre. En lo sencillo, en lo humilde, en lo que podemos conseguir sencillamente, pan y vino. En lo que podemos entonces tomar y ir ahí al frente de uno de los servidores de Dios, porque esos son los sacerdotes. Ellos son hombres como tú y yo, con debilidades, con batallas, con situaciones que resolver y que aprender y que pasar, pero igual están ahí por nosotros, para acercar las almas a Dios. Ese es su trabajo, para enseñarles el camino a Dios.
Esa historia la consigues en Tierra de María. Es una película, se me olvidó el nombre del director, pero el protagonista de esa película es él, es el director, creo que se llama Coelho. Es simpatiquísimo. Al principio que veas la película vas a decir, Marisela que me mandó a ver. Recuerdo que cuando la vi yo decía, ¿qué es esto? Pero es buenísima porque luego que te introduce la película vas a ver ahí muchos testimonios hermosos, conversiones que te dejan así. ¡Qué belleza! Y ahí estamos nosotros en esas conversiones, porque muchas de esas situaciones las hemos vivido nosotros también. Entonces vamos a abrir nuestro corazón a Dios. Si otros han podido confiar y ya dejar de buscar tener el control y estar en ese egoísmo y en esa soberbia, también nosotros podemos. Si es el humilde el que escucha a Dios, ese es nuestro trabajo. Buscar la humildad, buscar el escuchar. Créeme que Dios nos da la gracia, pero necesitamos un corazón abierto para poderlas recibir, porque el Señor siempre da las gracias, pero vienen y no consiguen lugar. ¿Por qué? Porque tu corazón y el mío está lleno de falta de perdón, tristeza, dolor, vanidades, cosas del mundo. Vamos a sacar eso junto a Él, vamos a abrirle nuestro corazón. Él es excelente en sacar todo eso que no viene de Él. La película se llama Tierra de María. Está gratis en haciadios.com, www.haciadios.com. Dios te bendiga. Mañana es viernes. Haremos el Santo Vía Crucis. Mañana viernes a las 2:40 de la tarde. La coronilla de la Divina Misericordia de hoy y de mañana la harán Marieva Yol. ¿Ok? Dios te bendiga. La coronilla de reparación que acabamos de hacer, si quieres me escribes por privado y te la envío. Yo tengo una fotografía de la página, no es un libro. Hasta mañana.